tapicería con asiento para el asiento de moto. Mire, buenas. Buenas. ¿Usted tapiza asientos de moto? Sí, claro. Pero es que yo tengo uno en la casa, ¿va? Ajá. Y está todo roto. Sí. ¿Lo tapizan siempre? Sí, claro. Le voy a dar una tarjetita, mire. Ahí nos puede enviar la foto del asiento y nosotros le damos el precio. Va. Y si no, pues ahí nos puede llamar a WhatsApp y